E ciao ensemen, il mis num è Elin e ich puspè d'ouras per la vossa emissiun Minisguard. Oz ist uns qua la scola da Valsot. L'agna da vurdar che ti plai els in mirva della scola. A mai plascha quista stanza perche ch'ella es uschè gronda e ha bleras bellas culurs e bels dissegns. A mai plascha quista stanza perquai ch'ella ha uschè blers dissegns e bels e e las culurs sun eir fich bellas. A mai plascha quist chantun da gös perquai cha qua eu vain adüna gös e vain eir lecziun da classa. A mai plascha la sala da gimnastica che fetsch sport. Io sun ussa qua tar la seisavla classa ed els han ussa ina lecziun da malagier. Calors è ussa il tema principal tar els e calors è er il tema principal tar nus oz ai Minisguard. Perche chi bain dalunga è Nadal, bleras culas, bleras candeilas cun calors e na festa da calors. Te Tiziana, tge calor ho quella chamegia? Cotschen. Ist te franca? Hai. E sast er, perche chi nus vesain quella cotschna? No. Quei vesez ussa. Per capir daco che nus vesin colurs, ston saver emprender danunder che la colur vegn e perquai stizzar la cazzola. Alu, che vesis? Clar, nuot. Senza glisch vesin nus negin pegniel da Nadal ed è negina colur. Mo sche nus veglien puspei cazzola, lu tuorna la glisch allas colurs. Ei drova peia glisch per ch'ei detti insomma colurs. A quei ves'ins fetg bein sch'ins sparta la glisch alva cun in prisma da veider. Lu dat ei tuttenina massa colurs. La raschun? Il prisma sparta la glisch en massa pintgas parts, tuttina sc'in artg del sulegl. Mo mireinsa aunc pli exact. Glisch ei atgnamein nuot auter che ondas magneticas. Quellas ondas ein denton aschi pintgas ch'ins vesa buc ellas ed egl, a quellas datti en massa fuormas. Fetg liungas, tochen fetg cuortas. Exact tuttina sco las ondas dalla mar. A mintg'onda ei ina colur. Per exempel sche l'onda ei liunga, lu vesin nus la colur tgietschen. Sche l'onda ei denton cuorta, lu la colur blau. Mo turnein anavos tier nies pigniel. Daco ei lez verds? Gliez ha da far culla surfatscha dil pigniel. Es il pigniel glisch tut las colurs, peia tut las ondas. Mo la surfatscha dil pigniel absorbescha quasi tut las ondas. Quei vul dir, el maia las ondas. Sulet l'onda dalla colur verda, lezza terlischa anavos. A perquei vesin nus il pigniel verds. Damai che calur chi ina chosa ho, dependa da la reflexiun chi contagia alura in nos îgl. Vo quella alura in sesez dir chi la onda sezza è er verda, cotschna ni blava. Na, la colur verda che nus vesin vegn atgnamain per fatg a nies tschurvi. Mo entschev'ins all'entschatta. Mirein nus il pigniel, terlischan las ondas verdas a nus els egls. A semegliont sco tier ina camera da fotografar vegnan quellas ondas lu manadas dalla part davon digl egl endavos sin ina pial fetg sensibla e numnau retina. A sin quella retina datti aschinumnai recepturs, da quels datti treis sorts. In per la colur cotschna, in per blau ed in per verd. Vegn ussa nossa onda dalla colur verda sin il receptur, dat lez in impuls al tschurvi, a per lez dat a nus il sentiment da veser la colur verda. Colurs vegnan pia per fatgas el tschurvi. Mo halt, nus vesin gia dapli che treis colurs. Co funcziunescha gliez lu? Per exempel, sche nus vesin la colur melna, lu regeschan dus recepturs en ina. Ad ascheia savein nus differenziar denter varga tschunschien colurs. Las calocs existeschan angal in nos tscharvi. Scu fasess per te or in mund sainza calocs? Fitg curius. Schon, nu betg? Ed i dà persunas chi vejan las calors tot oter ni chi vejan ellas insomma betg. Ed egna da quellas persunas è Dario Neuhäusler. Dario Neuhäusler da Susch vezza il muond ün pa oter. Fingià da pitschen insü ha'l il fadia da disferenziar tschertas culurs. El declera no sco cha seis muond guar'oura. Blau, nair, verd, giel, rösa, grisch ed oransch. Hai, schon cler, minchün da no sa che culurs cha quai sun. Però per Dario Neuhäusler da Susch es quai ün pa ün oter. El es orb per culurs. Voul quai dir ch'el vezza il muond be alb e nair? Na, sür nö, eu vez tot cun differentas colurs sco mincha otra persuna. Ma chi chi'd es pro mai es cha tanter differentas colurs chi sun dador vart nu sai minchatant differenzchar tanter duos, trais colurs ün per tschel, ma eu nu vez be alb e nair. Ün grond sömmi da dar od era da dvantar pilot. Davo fich blers tests laja es gnü il test da colurs e là d'eiran vanci trais cartinas cun sü differentas colurs. E lura ha'l dit che vezza sco sun quistas cartas. E lura n'ha adüna dit üna cifra, n'ha pensà scha disch güst quella cifra, alura es quella alura eir güst. E fin l'ultim n'ha il resultat vanci trais cartas d'eiran vanci ün foss. E lura d'eira il cas veramaing cler, perche cha ün normal uman nu vess vis ün quellas cartas cifras ed eu n'ha vis cifras our da quellas culurs. Ha üna persuna chi resorba per culurs insomma üna culur prediletta? Schi, quai es pro mai ün marinblau. E quel marinblau sai cha quel es uschè tras meis bap chi'd es pittur, co chi'd era plü giuven giudeva adüna ad el, lura veva el adüna uschè puolvra da culur ed ün blau plascheva adüna bain a mai. El ha dit a meis bap quist blau am plascha e meis bap alura ha dit cha quai sia quella culur e cha quella no marinblau. Ma eir scha Dario ha difficultats da disferenziar tanter tschertas culurs es sia vita total choter sco üna vita sainza culurs. Ma tot quist qua nun es uschè ün disavantatg per mai cun far robas. Eu nun ho amo mai, quest nun es sco üna malattia per mai, chi'd es tragica, eu poss far tot co mincha oter normal. Nun es uschè cha eu nu sun cuntaint, eu sun fich cuntaint. So, ed ussa enavos tar Nadal. Gianluca, sco è quei per te? Vas te davent sur Nadal? Na, er resta a casa, meis bap es paur e lura el sto far ün stall e lura nu podain ir be uschè davent. Gessas te lur gugent davent? Ma mai esa veramaing istess. Ok, ia ia stun er co sur Nadal. La stagiun ota è ussa sur Nadal e bunman e perquei èn allura las chombras ed ils hotels er fitg chers. Ed il li nua chi ei pi cher per durmeir sei entir mond è New York. E savez nua chi ei second pi cher? Co tar nous al Grischun, numnadamaing a Son Murezza. Naturalmaing chi nus vain li a saveir perche quei. Nus essan gia cheu el liug nua che vacanzas d'unviern ein vegnidas inventadas avon 150 onns. Ed aschia fai forsa buc surstar che ei dat ina massa hotels cun ina massa steilas. Sch'ins tschontscha da vacanzas d'unviern e da cars hotels, sche tschontschans ella medema construcziun da Son Murezi. Ed aschia eisi, schi sco ei veis ora cheu radund entuorn cun tut quels hotels, cuosta quei enzatgei. La damonda ei semplamein daco. E daco anflan Son Murezi sin quella gliesta dils pli cars hotels, las pli caras pernottaziuns sin plaz dus, grad suenter New York. Auf der einen Seite bedeutet das, dass wir gut sind mit der Qualität. Also wenn man viel zahlt, heißt das, dass man auch eine gute Qualität bekommt. Auf der anderen Seite aber, das sagt gar nichts über das gesamte Angebot, das wir haben. Wir haben nicht nur teure Hotels, sondern wir, auch, wir haben die ganze Palette von der Jugendherberge über 2, 3, 4 Sterne Hotel bis zu den 5 Sterne Hotel. Schi van per scheccas combras da hotel, sche discurrins naturalmein buc d'in albiert per giuventetgna. Lu vai per las tschun steilas e tut il luxus chi dat vitier. Davent in service da 24 uras sur in auto cun chauffeur tochen la diala che ademplescha tut ils giavischs. A casa Murezi datti tot quei. Ins discuora semplamein buc dad ei ed ins astga è buc filmar ei. Sche nus lein propi gudir tschun steilas cheu a Son Murezi, lu stuessen star sur notg cheu. Quel hotel Palace a Son Murezi, in dils pli renomai hotels chi dat sin quei mund, segir il pli car hotel cheu a Son Murezi ed è quei hotel che è responsabels ch'ins anfla a Son Murezi sin quella gliesta, grad suenter New York sco secund car hotel per star sur notg insumma sil mund. Sche nus lein denton durmir cheu questa notg, sche eisi ina damonda dil budget che nus vein, a quei che nus vein cun oz cheu, vegn crei jeu semplamein buca tonscher. Also, jeu crei buca che nus nina savein star sur notg en cheu oz. Nies budget a che oz Rezi buttun jeu per las tschun steilas, sche nus lein propi spargnar, sche datti è cheu Facilmein mo ina. Questo proxim Minisguard co da Ramosch. La proxima eda ischans per la davosa eda sen visita tar vosoters. Noua exact che dasti betg anc trager, aber i vess u plascher sche vudessas puspè anc. Hoppla, fin la proxima, ciao zusammen! Check!